Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru semangat. Jadi, Teungku Hanif, pat posisi? Denmark, Denmark. Oh, Denmark. Jadi, kru semangat, ureueng aneuk bansa nyang na di luwa nanggroe. Ya, jadi kamoe malam baroe pih, baroe bandum marit cit ngon aneuk bansa nyang na di Amerika. Cuman kamoe na meujajak cit keu Norway kah? Na meujajak cit. Jadi kamoe nyoe di sinoe nyoe bèk lé neujok, bèk lé neutiek eungkôt lam apui. Meunyoe dipanggang, panggang beugöt. Nah. Kamoe hana tuan teumanyong lé. Nyoe aneuk bansa ka lagèe ureueng pungo nanggroe na. Pungo peue? Pungo bak preh-preh merdeka. Di awak droeneuh luwa nanggroe na jih ka merdeka inan. Ka neuduek inan, neupajoh mangat, dumpeue mangat, neutiek lé mi kurab keunoe lam nanggroe. Ya, watèe lheueh neutiek mi kurab keunoe lam nanggroe, geupike lé ureueng lam nanggroe nyoe singa neutiek. Seunang até dum ureueng. Ha, ban tanyoe ka mi kurab. Ha. Peue nyang ka neupeulaku luwa nanggroe nyan? Jinoe nyang heuet kamoe lam nanggroe nyoe, i luwa nanggroe nyan ka neubeuntuk PM nyoe jih segala macam. Ci beuntuk peumeurintah luwa nanggroe nyan. Meunyoe ka na peumeurintah luwa nanggroe nyoe, kamoe lam nanggroe ka na pat mat. Peue nyang meupeulaku kamoe ka na soe tanggong jaweueb. Ya, nyoe i luwa nanggroe. Gadong paké sigoe. Bak masalah moto ka paké dih. Ya. Ka. Até tadeungoe tau lam nanggroe. Jadi, kamoe nyang peureulèe bak uroe nyoe, luwa nanggroe lam nanggroe saban cit ureueng Aceh. Cuman, meunyoe ka neuduek luwa nanggroe, mungken bak ureueng Aceh geupike droeneuh leubeh bacut. Geupike ureueng droeneuh leubeh, geupike droeneuh saban lagèe wali jameun peubuet-buet. Sehingga geuharab-harab peue nyang na i luwa nanggroe jih. Geuharab-harab peue nyang ka neupeulaku lam nanggroe. Nyang bèk lé jeuet neupeulaku barangkapeue jeuet. Neujak tiek mi kurab keunoe lam nanggroe. Neubi beurita-beurita mi kurab keunoe lam nanggroe. Sayang keu aneuk nanggroe dum. Sayang. Jipreh haba bak droeneuh, tapi kon haba beutôi nyang neujok lam nanggroe. Sayang aneuk nanggroe. Inoe nanggroe ka deuk. Nah. Meunan teupeue lam nanggroe nyoe na, bak uroe nyoe meunan teupeue lé droeneuh di luwa nanggroe. I droeneuh nyan ka merdeka nyoe. Nah. Ka merdeka, ka na bu, ka merdeka, dumpeue merdeka droeneuh nyan. Sampoe na nyang kheun bak lôn na, nyang ureueng luwa nanggroe kheun. I kamoe hana meurumpok merdeka lam nanggroe, ka keuh hana keuh. Nyang penting meurumpok merdeka nyoe luwa nanggroe. Nya, ka neucok pusaka abéh droeneuh nyan. Cuman, meunyoe beutôi-beutôi awak droeneuh luwa nanggroe nyan neupeujuang keu bansa, neupeujuang keu nanggroe beumeurdeka, lakèe kamoe, ci peugah peumeurintah. Meunyoe hana, hana peugah. Hana meudeungoe lé kamoe. Ya. Nyoe nyang na peugah peue? Peugah buet lé di Aceh. Peugah buet lam nanggroe. Ban kali na buet lam nanggroe, i kamoe luwa nanggroe ka na meupeubuet. Peue neupeubuet luwa nanggroe deh? Nah, meunyoe ka lheueh peubuet na Aceh, ka maté bansa Aceh, idroeneuh mangat dudoe deh. Nah, ci peugah beutôi. Kamoe hana deungoe sipulan-sipulan na. Nyang peureulèe deungoe baroe peue tanggong jaweueb, soe tanggong jaweueb. Nah, lheueh seuuem aneuk Aceh, lheueh seuuem bansa Aceh, ya, ka neutiek apui. Ya. Ban ka neutiek apui, ka seuuem mandum. Oh, ban mandum ka seuuem, soe tanggong jaweueb peukara nyan? Peukara tanyong tanggong jaweueb, kamoe ka lheueh mawai tanyong tanggong jaweueb. Nah, Malik Mahmud ai tanggong jaweueb nyan. Nah, ka lheueh mawai kamoe tanyong tanggong jaweueb, maté ureueng Aceh dum. Ha? Maté ureueng Aceh. Soe tanggong jaweueb peukara nyoe? Peue geujaweueb lé Teungku Malik Mahmud? Soe nyang peulaku nyang keu nyang tanggong jaweueb? Geuh hana tanggong jaweueb berarti. Geuh hana peulaku. Geuwoe keunoe geuh pangkang-kangkang droe keu wali mantong. Oke, Teungku Agam, neupeucepat bacut, semoga Teungku Hanif bèk panyang that nyang geudeungoe, kan? Jadi meunoe. Singkat mantong kah? Singkat mantong Teungku Hanif, lôn lakèe meu'ah beuh. Lôn lakèe meu'ah bak droeneuh cara lôn peugah ba, mungken nyoe ka malam kah. Nyoe lakèe meureuda. Lôn lakèe, kamoe lakèe nyoe lam nanggroe. Ha, ci peugöt pemerintahan. Peugöt pemerintahan di luwa nanggroe. Ha, soe presiden, soe nyoe segala macam, ci angkai nan barangkapeue jeuet neupeugöt nan. Ha, neuti lam nanggroe, nyoe kanoe kamoe ka na pat mat. Tapi meunyoe hana nyan kamoe hana pat mat. Mungken nyan mantong nyang lôn peusampoe. Yo. Luar biasa. Luar biasa. Nyan ka sering teuma bahas, ya kan? Nyan ka teuinspirasi. Nyan meunan keu Teungku Hanif, mungkin nyan droe kon that neuturi lôn, lôn kon that neuturi droeneuh. Pada prinsip sigohlom Teungku Hanif jaweueb, Teungku Hanif Agam, ureueng nyoe sabe-sabe geupeugah memang ureueng nyan ASM adalah saboh organisasi pembebasan Aceh Merdeka lah ibarat jih. Memang lôn ka sering cit berpendapat lagèe droe. Oke, mungkin segera tajuk keu Teungku Hanif, lanjut Teungku Hanif. Jroh, terima kasih, Teungku Agam. Teungku Aneuk Agam, jroh. Le panyang neupeugah nyan. Jadi, mungkin nyang tuwoe lôn eunteuk jeuet tanyong balek kan. Hai, inti jih neupeugah beuna sistem negara kan. Hai jinoe ka lheueh tadeungoe, mungken ma SLA peugah lom saboh teuk. Ka na teu'oh peugah eunteuk nyan. Nyang ka na tatamah lom laén, nyang ka meusaboh, ka meutamah bicah-bicah juju nyan. Jadi tanyong ju bak sistem negara, nyan uroe nyoe pih Perdana Menteri pih na dua kan. Nyang keudeh ju nyan. Nyan bèk bak lôn lah atawa bèk bak SLA kan. Nyan meunan. Jeuet tapeugah ureueng carông seperti jih di Aceh, hana kureueng ureueng carông. Hana kureueng ureueng carông, karena meunyoe tapeugah aju meusu, dalam 1000 droe na sidroe ureueng carông. Di Aceh dumna ureueng, di luwa dumna ureueng. Dan lôn teupeu di Aceh nyan ramé ureueng carông. Nyang droeneuh peugah di luwa ka meurasa merdeka, tergantung bak soe neutanyong kan. Ka meurasa merdeka, ka mangat geunikmati merdeka, nyang pat tinggai nyan bak soe neutanyong. Mungkin meusikit le hubungan luwa nanggroe hai uroe kon aktif dalam, peue kheun messenger, grup messenger nyan. Na si ureueng nyang hana geupike sapeue lé, hai, uroe nyoe lah, mungkin singoh ka teubuka até kan. Meuseu awai 100% jeuet tapeugah aju ureueng di luwa nanggroe nyan aktif. Aktif deungon iuran kan, aktif deungon usaha-usaha. Meuseu uroe nyoe jeuet takalon berarti. Padum boh nanggroe di luwa nanggroe nyang na ureueng Aceh, padum boh nanggroe nyang na aktivitas. Aktivitas tapeugah nyoe aktivitas perjuangan kan. Kon aktivitas geujak meulemak, kon aktivitas geujak tamasya, kon aktivitas geujak meuseunang-seunang. Meuseunang peureulèe, keubah hana peureulèe meuseunang. Ha, tapi kewajiban atawa hak tanggung jaweueb terhadap Aceh nyan, nyan nyang taharap beuna. Maka jih lôn harap sagai leubeh pandai najib itu. Hana mungkin lôn paksa ureueng pih lôn kan. Ya, man lôn selaku merasa na tanggung jaweueb, lôn usaha. Ya, geutanyoe lah, ta usaha ubé mampu. Ha, jadi peukara sistem negara nyan nyang keuh bak nyang ka na nyan ju ilèe. Nyang man, geutanyoe hana alergi, geutanyoe SLA nyoe hana alergi dum saboh. Asai saban tujuan, saban lawan. Ha, peukara haba mamèh, hana tapeugah haba mamèh nyoe, tapeugah lagèe na. Ha, peue nyang tapeugah jeuet kalon. Dan ni tapeugah le jeuet kalon. Geuseutôt tapi. Ya, ho na tapeugah, peue nyang tapeugah. Ha, hai nyan keumampuan geutanyoe. Uroe nyoe. Teuma meuseu sinkron antara luwa ngon dalam, keumampuan nyan leubeh rayeuk. Kalau lagèe nyan, meuseu peukara deuk lam nanggroe, peukara keuadaan lam nanggroe, lôn walaupun tinggai inoe lôn teupeu. That lôn teupeu, kon sabe lôn duek inoe, na lôn woe-woe cit. Ha. Jadi, peukara meurat-marit di Aceh nyan, peukara teuzalimi, peukara gasien, peukara macam-macam teujadi di Aceh nyoe, nyoe karena dijajah lé Indonesia. Ha, meunan cit ureueng-ureueng dalam parlemen di Aceh, ureueng Aceh nyan. Kon hana até geusang lôn, nyoe lôn kon lôn bela, lôn meunurot kajian lôn. Kon hana até untuk peumeurdekaan nanggroe. Teuma meuseu ka geutamong lam saboh-saboh sistem, ka diikat ngon sistem nyan. Na sumpah jabatan. Óh lheueh nyan na sistem untuk mempertahankan persatuan Indonesia. Jadi, watée untuk mempertahankan persatuan Indonesia, nyoe ka hana cerita lé untuk geureubot merdeka. Ha, meuteuneuh tanyong bak soh Malik Mahmud. Tanggong jaweueb keudroe atawa hana cara nyoe jih. Ya, bak gobnyan ka diikat. Ha, nyan bak gobnyan tanyong keudeh kan. Ya, lôn cuma meuharab mantong, mandum geutanyoe nyoe ta usaha. Nyoe usaha nyoe hana meusti ngon beudé. Dan geutanyoe SNF, uroe nyoe gohlom setuju peunggerakan ngon beudé. Sabab na cara-cara laén nyang ampuh dan galak di donya-donya laén pih watée kalon. Keureubeuen kureueng. Hai, uroe nyoe 2012 sampoe uroe nyoe gohlom syahid ureuëng meusidroe. Deungon usaha-usaha SNF, walaupun ya lah spanduk. Hai meunurot nyan keumampuan. Jadi meusé memang na ureuëng Aceh nyang ka geuduek lam parlemen geupeugah peukara Aceh nyang beutôi-beutôi. Tapi nyan takalon hana kan. Meunyoe ka ramé ureuëng peugah hai karab sabab kan. Ka ramé ureuëng peugah karab nyan. Hanya geupeugah, takuasai parlemen di Aceh. Parlemen Aceh teurimong peurintah pat, di pusat idéh. Jadi lôn pike hana nyan. Teuma takalon cit hana na treb nyan. Ta-eu teuh kan. Nah, jadi kepentingan nasional nyoe leubeh penting seubeutôi jih daripada kepentingan kelompok, leubeh-leubeh kepentingan pribadi. Lôn teutap meuharab mantong mandum bansa Aceh pat mantong geutinggai beugeuusaha untuk kepentingan nasional, beugeumeudoa. Nyan barô tatawakal, insya Allah nanggroe Aceh nyoe maséh. Meunan mantong dari lôn, hai lôn that lôn maklum, ya, kan. Hana peukara lôn, pih rayeuk su, neudeun, neuteunak nyan ka biasa, lôn ka biasa keunong teunak. Hai meuteujih, meucukéh keupeuntengan gob, ka beungéh gob. Leubeh-leubeh meuteudeh peugah. Boikot pemilu salah saboh cara cok merdeka. Nyoe ureuëng awam geudeungoe, geupeunyoe. Tapi meuseu ureuëng-ureuëng na keupeuntengan, nyoe ka meulawan. Nyoe teunak ma teuh. Karena pakon? Watée dipeugah urusan nyan, that jai bipéng ngi. Tapeugah tanyoe boikot. Dan boikot nyan na cara. Kon lah tajak teutông nyan. Kon lah bék tajak ureuëng nyang ka lheueh takaji tanyoe. Meuseu tateutông hase, nyan pasoe lam peunjara tanyoe. Meuseu hana tabi jak ureuëng, nyan keureutah nyan kosong, jitôb peue nyang galak lé ureuëng na keupeuntengan. Tapi uroe nyoe kiban cara boikot pemilu. Tôb ju mandum. Paleng kureueng leubeh daripada saboh pilehan. Miseu cuntoh, peukara Presiden Indonesia. Nyan lhée boh mangat ju, lhée pat ju tatôb. Nyan bukti-bukti geutanyoe bak ujong lheueh nyan, nyan jeuet taklaim, jeuet tapeuthée bak donya bahwa bansa Indonesia peureulée merdeka deungon cara boikot pemilu. Walaupun hana mandum, tapi minimal na isu, na su boikot pemilu nyan, na ureuëng-ureuëng nyang peulaku lagée meunan. Arti jih kon mandum bansa Aceh nyan setuju lam pemilu nyan untuk Aceh nyan dikelola lé Indonesia seumasa 5 thon ukeue. Meunan lôn pike seulapeh ureuëng syiek lôn, khusos jih keu aneuëk agam, teungku aneuëk agam, dan keu mandum laén. Nyoe lôn, na masa meu 10 minét teuk, óh nyan suan lakée idin, na hai nyang suan meuseuleusoe nyoe. Göt meunan, teurimong gaséh lé seulapeh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban teungku aneuëk agam, peue na neuteruskan lom, teungoh mantong nan Teungku Hanif. Lôn tanggapi bacut peue nyang geupeugah lé Teungku Hanif nyoe. Alhamdulillah jroh lagée nyan kan. Berarti inti jih bak uroe nyoe, lam nanggroe ngon luwa nanggroe, ya, nyan nyang phon inti jih ka hana sapeue kheun. Nyang keudua, ka hana mupeue-peue lé. Lam nanggroe ka hana mupeue-peue lé. Di luwa nanggroe ka hana mupeue-peue lé. Ibarat ureuëng geutanyoe ka gadôh nang, ya. Hana soe nyang arahkan lé, hana peumimpin lé, hana soe nyang geupeucaya lé di bansa Aceh. Jadi, kareuna hai-hai nyang lagée nyan, maka jih, óh watée geutanyoe tabi saboh-saboh peurintah atawa tabi saboh-saboh saran lam nanggroe, nyoe meuseu takheun lagée neupeugah droe bunoe, tapeuboikot pemilu. Nyan keuna efek nyang rayeuk that untuk nanggroe. Rata-rata ilôn hana politik beuh, nyoe neupeugah jih lé, ilôn hana politik, ilôn hana partai, hana peue na, ilôn sidroe. Lôn sidroe bansa Aceh, ya. Ha, nyang pike keuseunambong lidah wali. Ka meunan. Nah, bak uroe nyoe geutanyoe takheun lagèe nyan mantong. Mandum geutanyoe pike keuseunambong lidah wali. Ka meunan. Tapi bak uroe nyoe geutanyoe teumasuk ulôn tuan sidroe, teumasuk hana peue lé, hana tapeugah sapeue lé. Sehingga peue nyang tapeugah nyoe ngambang. Meuapong, meuapong nyoe hana yum, hana soe deungoe, hana soe patéh lé. Nyang na cit jeuet keu fitnah. Mungken lagèe nyan tanggapan lôn, jeuet neusambong lé ureueng laén lom. Jroh. Nyan, peue kheun nyang droeneuh sampaikan deungon Teungku Hanif nyan mungken saposisi, na perbedaan. Gobnyan teutap, menurut Teungku Hanif, apapun tetap penggerakan jih memang harus dari isu rakyat nyang di Aceh. Baru ureueng nyoe jeuet melakukan sesuatu. Tapi meunyoe pandangan droeneuh, musti jih, beuna saboh pemerintahan di negara di pengasingan, baru kemudian ureueng Aceh jeuet jiteurimong peurintah dan jeuet menjalankan peurintah. Nyan nyang mungkin gohlom na persamaan inan. Oke, terima kasih. Mungkin na nyang laén nyang jeuet tunyok jaroe, sigohlom na Teungku Fajri. Silakan nyang tunyok jaroe. Nyang sinoe beuaktif jih nyoe teungoh na Teungku ureueng-ureueng luwa nanggroe, Teungku Aliansi sang, Teungku lanjut. Oh, gét, terima kasih Teungku Syeki ateueh watèe. Nyoe bacut lôn neutanggapi nyang neupeusampoe lé Teungku Hanif bunoe peukara sikap boikot pemilu rakyat Aceh. Jadi, peukara boikot pemilu nyan jeuet keu saboh geurakan untuk peusu bak bansa donya bahwa rakyat Aceh boikot pemilu karena menuntut merdeka. Arti jih, meunyoe memang nyan berefek rayeuk bak donya, untuk jeuet nyan berefek rayeuk bak donya dikoordinir, dikoordinir arti jih soe nyang jeuet, kiban takheun, jamin, soe nyang jeuet jamin ketika memang na suara-suara boikot pemilu ataupun isu boikot pemilu di Aceh, bahwasa jih nyan akan na saboh nilai rayeuk, nilai nyang meumanfaat keu Aceh. Nyang jeuet na rayeuk manfaat bagi bansa Aceh, bagi Aceh. Ha, nyan nyang peureulèe lôn tanyong bak droeneuh Teungku Hanif. Gét, terima kasih, lôn pulang mik bak droeneuh Teungku Syeki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan Teungku Hanif bèk hana geuturi droe, nyan Teungku Mukhlisin. Lanjut Teungku Hanif. Jroh, terima kasih. Inti jih peukara apa kan? Peukara jamin. Bila peugah peukara jamin nyoe, perjuangan nyoe seunambong. Nyang ka beureutoh beudé treb-treb nyan treb jai keureubeuen ureueng hana até saboh jaminan. Tapi tanyoe selaku manusia, wajéb tanyoe usaha kan. Nah, usaha, doa, nyan tatawakal. Nah, ini punya beuna bak tanyoe. Makanya peukara Aceh nyan tanggong jaweueb tanyoe mandum. Nah, makanya, peukara boikot pemilu nyan, nyang keuh bèk salah makna kan, bèk salah peuphom, maksud jih, peue kheun nyang keuh lagèe lôn peugah bunoe, hai kon beu lagèe lôn peugah geupeubuet, nyan teupulang, lôn cuma lôn peugah nyang lôn teupeu. Ha, na ureueng droe teupeu nyoe, di Aceh nyoe, tapeumeunang, peue nyang mungken lah. Memang nyan meunurot ureueng droe, tapeumeunang ju hana treb 5 thon sagai. Kalon teuk. Ha, ban. Jadi, boikot pemilu nyan memang saboh cara kan? Saboh cara dan le saja. 200 boh cara nyan untuk jeuet tacok merdeka secara non violent, non kekerasan. Hana meu'en beudé, minimal, keureubeuen ureueng kureueng. Dan kadang-kadang lebih, dari 2012 sampoe uroe nyoe, hana keureubeuen ureueng deungon pergerakan SNF. Nyoe bèk tapeugah keu nyang laén, nyang laén, nyang ureueng laén tu. Malah, tahanan politik, alhamdulillah, deungon usaha ureueng dalam nyang tem bantu lam peukara hai nyan, peugah bacut, sidroe ureueng geupeuék sipandu. Dua droe ureuëng dituntut 20 thon atawa seumur udeb. Ateueh useuha luwa ngon dalam, nyan putôh huköm 1 thon. Tapi meuseujameun tahanan politik nyang keu lheueh meunyeurah, lheueh meunyeurah peue ureuëng peugah meunyeurah Helsinki. Lheueh Helsinki nyan barô ipeuleueh ureuëng. Arti jih na keukuatan inan kan? Nyan kareuna lhée geuh, kareuna dua geuh. Teuma meuseumandum tanyoe hôi na peutamong payah ipageue Aceh berarti itheun tahanan. Jadi hai-hai meunoe keuh seubeutôi jih bansa Aceh nyoe beumuphom. Ya. Lôn paléng hana setuju nyang ngon beudé. Keuadaan uroe nyoe. Nyang meuteuna beudé, meunurot lôn ngieng sistem peugah haba lam grup. Nyang teulheueh keudroe-droe ju. Dah teumimba, dah meuikhém di Indonesia deh. Dah uroe nyoe kali ka ipeugah program-program peupaki sampai keudroe-droe dengan cara apa? Bebas beupartai di Aceh. Nyang beurokon nyang akoh-akoh nyan ureuëng chik tanyoe adu-adu tanyoe beurokon Aceh merdeka. Uroe nyoe piléh lôn gét jalan, piléh lôn lôn jak keunoe, piléh lôn macam-macam geupeugah. Ureuëng nyan lapan beurokon, lapan boh jinoe partai. Nyang ka keumah peulaku lé Indonesia untuk peupeucah beulah bansa Aceh nyang keu meulalui partai. Dan sistem keunoe uroe nyoe meutai pakai di Aceh. Imeulôb habéh-habéh. Nyoe ureuëng Aceh that-that fanatik keu peue meuteue. Nyang guna rai meulôb. Nyoe nyang ka deuh takalon. Teuma nyoe mandum pulang, meuseu meurasa Aceh nyang ka mangat lagée meunan, habéh peugah sapeue ju. Ka keuh lagée na ju inan berarti. Ha, lôn meurasa meutanggong jaweueb peukara Aceh, lôn sidroe ureuëng Aceh, dak usah habéh mampu lôn. Dan peukara merdeka nyoe bék tapreh dari dua lhée droe ureuëng, dari saboh jamaah untuk peumerdeka Aceh, tanggong jaweueb geutanyoe mandum. Meuteuh tanyoe tapeugah merdeka peuputôh hubungan ngon Indonesia. Seubagian ureuëng geupeukong Indonesia, kiban cara putôh? Nyoe kadang ureuëng hana muphom, sayang teuh. Jadi, adak jeuem sinan ureuëng-ureuëng carông, khusos jih di Aceh, neupeucarông lah ureuëng, bék neupeubangai lé. Bék lé neupeugah nyoe meuteumeunan partai nyoe kali nyoe berarti seuleusoe poin-poin Helsinki. Bék, sayang that ureuëng. Peugah lah lagée nyoe mantong. Lôn pike lagée nyan mantong, teurimong gaséh. Assalamualaikum. Nyan na bacut, Abu Hanif. Meu'ah Teungku Syeki, meu'ah lôn koh. Nyang pat Yub na taping nyan. Taping Yub meunyoe na pergerakan atawa ajakan boikot pemilu, apabila diketahui penggerak maka jeuet dituntut 3 thon. Nyoe taping dari Teungku Budi nyan. Tulông tanggapi Teungku Syeki gét, teurimong gaséh. Gét, langsung bèk heran. Ya, Teungku Hasyin, lôn teupeu nyan Teungku Hasyin, Teungku Syeki. Hai dari su mantong kan, taturi kan. Hai ureueng ka taturi, sering tamah haba kan. Jadi, untuk peugah peukara huköm nyan, nyan geubi pasal, nyan talok meusaban. Karena pada teupeu pemilu nyan, nyan kon negara apabila halang huköm, maka, kewajiban dalam agama hana tapeubuet dosa. Ha, jadi nyan kon kewajiban pemilu nyan, nyan hak. Hak tanggong jeuet hana jeuet. Dan bak surat suara nyan, nyan hana jituléh nan ureueng nyan. Jadi, peue nyang tapeugah tanyoe, hana jiteupeue soe peugah. Nah, peue na abang-abang tanyoe, rakan-rakan tanyoe, nyan piléh lôn, insya Allah, soe teuh tapiléh teuka ureueng droe teuh. Tanyoe buet, buet droe teuh. Memang tanyoe na keinginan keunan rot. Oh, kadang tanyoe na keinginan rot laén, peubuet cara laén. Nah, lôn pike lagèe nyan, nyang kon. Meuteunyoe berarti kirém bak lôn, lôn mungken tuwoe lôn baca kan. Kirém bak lôn ayat dan pasal, nyoe tabaca. Ha, jadi kon meunan nyan. Sabab ha. Man bèk na thok-thok dada, neupeugah nyoe lôn kali lôn boikot dulu. Apa kali na teujadi? Ureueng peugah lagèe meunan, geutuléh lom Aceh Merdeka bak surat suara nyan. Entah ureueng nyoe hana masalah, hana gak peugah. Karena persen watèe ka lheueh nyan pemilu nyan, geutanyoe tamita padum persen ureueng boikot. Nyoe keunyoe jeuet tapeuleumah. Hai kon nyan mantong tapeuleumah kan, peue-peue mantong hai nyang lagèe ka neukalon dan peue-peue mantong keujadian watèe bansa Aceh teutap taisukan teuh nyoe. Meunan teulapeh, göt, teurimong gaséh. Oke, göt, Peue lom keuneuk agam, mantong droe keuneuk beuhaba, dan bagi watée lé mungkin Al Faruq keuneuk buka arang, Teungku Hanif hana teuh lé watée, teuk na Teungku Fajri meusambung kan. Lanjut Teungku Al Faruq. Lôn tanggap bacut mantong. Assalamualaikum. Bacut. Oke. Trip. Lôn tanggap bacut, ya. Jadi, Teungku Hanif, ka? Jadi, meunyoe nyoe kon masalah tanyoe Indonesia ngon tanyoe Aceh, kan nyan masalah. Nyoe pemilu nyoe berarti seluruh Indonesia, dari Sabang trok u Merauke keudeh, ka. Meunyoe taboikot pemilu, nyoe tapike secara logika mantong. Ha, peue mantong keujadian di Aceh meunyoe taboikot langsung merdeka jih masalah jih. Ya, tapi di taboikot, umpama jih serentak boikot, hana perwakilan geutanyoe meusidroe pih, bu keuh bak partai lokal, keumudian bu keuh bak Parnas, hana meusidroe pih perwakilan geutanyoe. Nyan peue na hai bansa Aceh baroe nyoe, bak soe teupeugah. Ka nyan, bak soe teupeugah hai, soe keuneuk peudong dawa, soe keuneuk peugét musyawarah saboh. Óh ban teujadi nyoe umpama jih, nyoe kan haba teukeudi lagée peugah bunoe nyan. Umpama jih, meunyoe teujadi boikot pemilu banmandum, ya, soe tanggong jaweueb peukara nyoe? Ilôn nyan mantong, soe tanggong jaweueb peukara nyoe sehingga ék tanggong jaweueb masyarakat, keu bansa Aceh bak uroe nyoe, sehingga meunyoe hana merdeka, ék tanggong jaweueb segala macam keu bansa Aceh bak uroe nyoe. Nyan soe tanggong jaweueb? Nyan keuh nyan nyang peureulée that nyan. Lôn pike na hai nyang jeuet tapeugah bak media inoe. Jroh lôn cok jroh sisi, ya. Teungku Aneuk Agam, lôn pike jroh that. Lôn pike na hai nyang jeuet tapeugah bak media inoe. Memang peureulée neutuléh leumbôi WA lôn atawa lôn tuléh inoe. Jeuet tameuhaba likot 4533477703. Nampak? Nyoe leumbôi WA lôn. Jadi, meuseurah likot, nyoe jeuet tapeugah leubeh jeulaih. Karena program keureuja jih hana tapeugah bak umum meunoe. Sabab kon mandum ureuëng tanyoe noe. Na intel-intel kadang hana tateupeue kan. Meunan mantong teulapeh nyang pat leumbôi WA lôn. Meuseurah asai memang tamupakat saban-saban, tapeugah program saban peue nyang tuwah tapeulaku, maka asai tatunjok. Nah, meunan. Hana kompromi, hana tamupakat saban peubuet ju, ka hana tanggong jaweueb. Memang nyang peubuet nyan salah, meulanggar. Bam mitrok keuh. Contoh, miseue bam ka timbak ureuëng. Nyan tanggong jaweueb, Teungku Hanif, tanggong jaweueb, seuleusai pakon, seuleusai hana tanggong jaweueb ka timbak ureuëng nyan. Soe timbak? Ha, jadi meusti watée tapeugah tanggong jaweueb nyoe, nyoe sigohlom tapeubuet meusti tamufakat saban. Ha, kiban cara nyang bubek meumasalah ureuëng teuh geupeugah buet. Nyang beu-ék, minimal lagée haba bunoe saboh contoh lôn peugah, 20 thon atawa siumu udeb tuntut, deungon sithon ka glah ureuëng ka lheueh. Nyan lagée nyan cara tapeubuet uroe nyoe. Jadi, meusti secara non violent lôn kalon dan geutanyoe pike, memang ubit that risiko keu musibah ureuëng. Tapi meuseu ngon beudé, nyan memang nyang ka lheueh takalon kan? Dumna keureubeuen ureuëng, ujong jih kan merdeka cit. Otonomi, otonomi ka jameun ka ipeutaba sigohlom keureubeuen ureuëng cukup jai. Ya, meunan teulapeh gét Teungku Nyak Agam nyang pat, peue kheun, leumbôi WA lôn, atawa jeuet lôn kirém rot likot droe-droe neuh, nyang tapeugah haba seucara peue kheun hana meusti droe sidroe, dina rakan saban paham, nyan jeuet tapeugah Google Meet atawa meulalui Zoom, nyan hideh tabahas program keureuja. Meunan teulapeh Teungku Aneuk Agam, teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.